zaksa thu khempeuh tawh zong kizawi tawnin na nuntakna ka nuntakna sungah kum khat sung a tam i en kei zongin kum khat sung tawntung i et tak ciang Topa nong tonpih zia. Mualsang dawnah a i kahtoh zong hun om ei, a sang penah i om hun zong om khan ci. A niam pen ciklak kawm lakah i om khak hun, leitung a dih i nuntakna sung haksa i sak hun zong om khan teh. Ahi zong Topan hong ompih den in eite mun khempeuh ah hong ompih Pasian hi lo a hiam cih tua pen thulu dia koih in ah ka gen thu sang nangawn a kicing zaw din ah a la sa nuam phot hi lai ve tun. In ah ei Kawlgam ah la siam mahmah a i ciapteh khat, no siam na sau tam bel thei keng, ken mah ka deih mahmah khat om ahi ve. Pasian min phatna lai zong zawl la zong sa in ah Graham. Hi in ah tua zah a siam ka sak i pawlpi sung om hi ve aw guai. In ah Topa in ah tua pa hong zatsak ding, Pa Manggel. Hi in ah aman a sak tak ciang a ni in sakhawm le ngaih lai ei tak ciang a, Yatanau bang tawh hong sak ciang ngaih mahmah in ah, tua tak ciang in ah Yatanau tawh hong sakhawm ding hi, kua hiam hi Yatanau bel kithei nai kei ei maw. Tua a thu mahmah nong na ngaihsak vo maw, tuni a pen ka gen ding thu khempeuh a kicinna la hi cih tua gen nuam ing ei, lungdam. Siamah nu tawh sakhawm ding ka hih man angtang ing ei. Amen. Pakhat na he vet kei ung maw. Ok. Lungdam ei, siamah nu hih bangin ah hong invite manin ah nuam ing. Mualdawnna Pasian cih maw. Nuntak nuam in mavangin na dau pai laitak, nidang na theikhak ngei lo, lungnopna na neih laitak, hun hong kikhel in, dahna guam thuk sung na kia zong, na upna lenkip in hong kem den khat om hi. Mualsang dawnah hong ompih Pasian, haisang sung zong hong ompih Pasian, haksat hun ciang hong huh den pa, nopna sungah Pasian in haksat hun in zong hong kem hi. Sun tawntung hong kem pan, zanin zong hong kem hi. Nunnop laitak upna thu gen ngam kha nite, i nopsak laitakin a gen zong baihlam thei hi. Ahi hang haksatna ze-etna guam thukpi sung na kiat ciang, tua in na upna takpi hong kilangsak hi zaw hi. Mualsang dawnah hong ompih Pasian, haisang sung zong hong ompih Pasian, haksat hun ciang hong huh den pa, nopna sungah Pasian in haksat hun in zong hong kem hi. Sun tawntung hong kem pan, zanin zong hong kem hi. Mualsang dawnah hong ompih Pasian, haisang sung zong hong ompih Pasian, haksat hun ciang hong huh den pa, nopna sungah Pasian in haksat hun in zong hong kem hi. Sun tawntung hong kem pan, zanin zong hong kem hi. Sun tawntung hong kem pan, zong hong kem hi. Siam hia? Lungdam ei siam a. Dam ei, Pa Mang Gial tung zong lungdam ei. Ka sermon ding sang ka lau zaw kei guai tua pen maw. Tuzan mang ngaihsunsun Pa Mang Gial sa khawm ni ci maw ka hih tak cianga. Aw le cih lua ken zong a man zong ka thu hong mang maw ka hih ciang ken zong ka man kik kul maw ka hih tak cianga. Thuhilh sang ka lau zaw khat hi na Topan zawhpih mate. I ni cih mah bangin ah ngaih ngaungau sa ngei guai. Hih la tungtawnin zong Topan hopih tampi om khinin um phial ing. Haksatna om lo hi kei leitung i nuntakna sungah. Nopna zong tampi thuak hang. Topan ngompihna kicing lua hi cih a gen nuam hi hang. Tuninah Lai Siangtho mun thum deih den don i ngei guai. Inah a masa penpen inah kum hong bei ding hi pet mai tak ciang i thubulphuh sim khawm ngei ngai leng i lot ngah tam. PowerPoint ten thu dah vo phamawh kei. I vek khempeuh ngah khin hi tak ciang maw tua pen thu kul nawn lo hi zeze. Nipi sima i sim phial zah dong hinah sim khawm leng lunggulh hang ei maw. Korin masa lian 3 a neu 6na maw. Korin masa a lian 3 a neu 6. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. A huh dinah bang deih lai ka hiam cih leh Isaiah, Isaiah lian 41 a neu 10na. Isaiah lian 41 a neu 10na. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huhin ka hong honkhia ding hi. Khatvei sim lai ni. Isaiah 41 a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huhin ka hong honkhia ding hi. Mun khat sim lai ni. Mate a lian 1 a neu 23. Mate a lian 1 a neu 23. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. I thulu dinah denin ka gensa mah bangin eite mun khempeuh a hong ompih Pasian cih thulu tawh tuninah Topa kammal lungngai khawm dinah ut ing. Denin i cih mah banginah kum kipat na lungngai ngeu tam? 2024 hong tung. Hong tun tak ciang, hong tung kum sungah bang ai tam ka gualzawh ding? Bang nopsakna in hong dawntuah tam? Bang haksatna om zen tam? Khalau giauguau kawm lametna lianpi tawh mual kikan hi. Topa in hong tonpih takpi ei guai. I ngaihsut ciang nop i sak hun tampi tak om inteh. Dahna kahna i khitui luan ni om inteh. Tua khempeuh ah i khituite zong dah lo kap lo hi khang Topa in hong nulsak, hong ompih kicing ka sa mahmah a. Topa in ama tate hong kepzia tua pen ka ngaihsut tak ciang i lungdam tek dingin zong lamen ing. I haksatna denin la sungah i om i zak mah banginah i haksatna tampi tak zong om mah inteh. Khat veivei i lungnop laitak bang ci ei ta la sungah a tang nihna ah na nopsak laitakin a zong na kam in genmawh zong nei kei kha phial inteh mate. Sum le pai kicing i neih laitak phial zong tua ci ve vuai zong mite tungah a piakkhiat zia ding nangawn uh kihilh siam kha thei hi. Ahi zongin tua laitak kek mah ei geelna leitung hi het lo ahih manin i Topa geelna sungah i nungta i hih mah banginah i lamet loh penpen thu le la zong piang lo thei hi. Tua hun sungte ah tuate nangawn ah kong ompih hi cinah i Pasian inah hong ompih zia gen nuam ing. Denin thungetna siapan huam thungetna zong ngen hi. A patin zong ngen hang, ngen, ngen hang. Kum siminah kum kipat pan zong i nget phial bang hiam cin i kipat ciang thu i nget ciang ahi zongin Topa Pasian ka pai lam uh le ka ciah lam un kibangsak ken. Na hoihna khat teitei tawh ahi zongin damlote in damsa in ahi zongin lungsim thazawng mite in lungsim thathak tawh ahi zongin hong ciahsak in cinah thu ngen hi hang. Tukum a diakinah tua i thungetna hong dawnna i pawlpi sungah nupi khat tungah teci za kha hi. Kum lang kim khawng hinteh, June lai kha kim khawng ai tam. Ei pawl sungah nupi khat in phone set inah, Siama aw, kong gen nop hun tam mahmah hi, ahi zonginah na man kei kha tam ahi zongin thupi na sa kei tam la thei keng, ong gen ning ong ci hi. Gen o, kingah lua ei ka ci a. Kum kipat lam khat inah thu na hilh ong ci. Tua na thuhilh inah, tua ni pen ka tha zong dah in, ka ihmut zong suak phial in, tua khit tak cianginah ka tha nemna lianpi khat om ahih manin, a kisa late tung zong tha ka ngah zo nai kei a, kei le kei in zong Topa sung ki-ap ap napi ing hi zo lo. Ka ihmut la suak si ahi zong ka lunggimna tampi tak tawh om ahih manin biakinn hong pai pong ka hi. Ahi zongin Topa Kha Siangtho nang sem hi ding hi. Na thuhilh liana kipan ka ihmut suahna teng zong bei in, na thugen khempeuh in thathak hong dim ngiat in, ka lunggim a mite tung ka hehkhakna thu teng khempeuh zong koi teng a bei hiam zong thei keng ci. Bei cihtaka bei in, zan cihtakin zang inah inn lam ka cia hi. Na sem ka hih maninah nipi ni hong kikhawm zo keng ci. Nipi ni na sem khat ahih manin, ahi zongin na ka sep phial zong nipi ni kong pai zawh loh hang, tua na Topa kammalte in tuni dongin kei a ding tha hong dim den hi ci maw, kai ve guai. Tuni inah kei hi kei ei guai, tua pen maw, nang le kei i thungetna hong dawng Pasian hi. Amen. Tuni inah nisima biakbiakna i neih tak ciang, hong pai zote, hong pai zo lote, a kikhawmte thu ngen hang. Topa ka pai le ka ciang kibangsak ken thu ngen hang. Na mawk na het lo cih pen khansa kha le tel kha ka hih man tua thupha ka zak tak ciang lungdam lua in Topa sungah lungdam mahmah si nge maw. Topa pawlpi sungah hih bang thute khawng i vawh zak nop ka sak mate guai. I khantohna, khantoh kum i cihna kumah Topa inah ei a khaici hi hang a, a tui buakte bek hi hang a, ei hih theih bangmah hi lopi. Siaten ka gen uh Topa kammal tua ciang ko gen thei hi. A piangthaksak thei ding le lungnopna tua zah khamuan taka lungnopna a pia thei pen tua Kha Siangtho hi mawk ahih tak cianga a khangsak Pasian in tua na khangsak hi mawk cih ka ngaihsut tak ciang, ka zakkhak tak ciang lungdam lua inah Topa tungah lungdam ka koh ngiat thu hi. Tuni inah Topa i bulphuh ding zong siapa tungtawnin kum sim mah inah Topa in hong piaksak in, tua tungtawn mah inah a mimal mah zong Topa in hong lawng ngiat a, nang na lunggulh, nang i lunggulhna ahi zongin, Topa in nang a ding nong deihsak ahih nak leh ahi zongin, cih mah banginah denin i sak late tungah, tunin kei gen bek tawh zong Topa kha an vah lo ding hi guai. I sak late tung pan Topa in nang hopih thei ei. Thungetna sung pan zong nang hopih thei ei. Topa in a Kha Siangtho na sem ding a khangsak Pasian ahih mah banginah tunin en tuh kei leng, tui buak kei leng piang lo ding hi. Zaninah Sunday school ah nute tavuan hong pia ngei mate guai. Tuninah na tate na gei ang tu hiam? Tunin na tuh ding, na tui buak ding tua na tavuan hi nute aw. Na zaksak ding uh na tate hi ven. Na gei vuah hong tut kei ua leh tunin thupha la manpha sak kha lo ding hi. A khangsak ding Pasian hi. A khangsak ding pan nang tui buak loin tuh kei lecin bang khaici khangsak ding? Tuninah na tate na gei ang tu hiam? Nipi thum sung hi nu le pate sia na za khan kha uh hi guai. Nipi thum sung za khang uh cei, Sunday school sia siamah za khang uh teh. Tuninah na tate uh na gei ang tusak ta peuh un. Biakinn sung omdan sinsak ni, tui buakbuak dih ni. Tuninah Topa in khangsak ding hi cinah a masa in ka gen nuam hi. I Lai Siangtho simna, Topa hong suah lungdamna thu sungah, Mate a lian 1 a neu 23na sungah, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci hi. Tuninah i muak ding Jesu i tel mahna guai. A min mahmah zong ngaihsa lawmlawm ing. Emmanuel kumpipa. Eite tawh hong omkhawm ding Pasian hi zen hi ve aw. I hamphat dan. Hong omkhawm tawntung ding. Leitungah amah hong omkhawm ciang hi lo lai inah a omkhawm tawntung theih nadingah a nuntakna hong pia ngiat i Pasian hi. Amen. Vantokhom bangzah ta nuamsa ding. Tulaitakin US ah om hi ve hang. Nuam kei, nuam kei i cih sam hang, inn lam va ciah leng, kha khat kha nih khit teh hih teng ki-ut pian mawk ci uh hi, a ciahsaten mate. Tua hi tak cianga nuam kei i cih sam hang a nuam mahmahna munah ki-om. Tua hi tak ciang Tedim ciah kik ding, tua khua om kik ding, lo kho ding, sing pua ding, nak ut loh hi veng kei bang. Ka siang gen hi guai. Zingsang ka thawh sima bang hih ka hiam cih leh kei bang, tui hamsa ahih manin Tedim ah Ka bawm lai in pongwate na thei uh tam maw no? Ci zeze. Sathau bungte mate. Tua a hawmte, tua pongwa khat pen ka bawm sungah talian khat phansak hi zeze ning ei. Tua pen guang lian in ka inn pan vua tawmcik a gamla dektak khatah a suk a to hi. Tua tengah leng suk lian lui-ah tua tui pato kengken vial sagih ka puak lo a ni khat khom lo kai ve. Sani nih bang kisil ni ei tak cia bangzah vei pai mate tawm vet lo. Gim cita kigim hi mai. Tua pen ka zing tha pak kai ve. Ka inn om kawm pak a cih dana ka zing tha ai ve tua maw. Tua khit tak cia an ne semsem. An ne semsem in ka man lian cianga ka bawm bang a tuamtuam ne, tunia i kikhop cia bek tuamtuam i neih dan e, i nupite. Kei bek a tuam ai ve le tua lai-a maw. Zingsang tua ka bek a tuam. Sun cia sing pua ding, lo kuan kawm ding ka cia ka bek a tuam khat, ka cia ciang sing tawh pua kawm ding ka cia ka bek a golzaw khat lai-in tua tawh pai leuleu. Tua lian theithei a hun zui hi maw, ka hih tak cia vaimim lak khawh laitak bel tua neu hang phamawh lo a hiang a tang hiam ding mate. Tua khit tak cianga mi pe lei laih cianga pen tu sau pian ding, a ga zong sau pian ding cih khawng in a tuamtuam a sensen a kinei ei ve. Tunia khala pencil a tuamtuam khawng i puak zilzial dana maw. Ken pua zilzial ka hi tua teng ka bawm sungah pua kingkeng lel. Tua teng tua semsem in nai bangzah ciang ciah, nai 5 nai 6 te ciah ka hi ve. Cia in tua bang teng tawh ni khat a kibei ei ve. Tua ngaihsun ve vua, no na ut kikna vua, kei zah in a haksat kei le bel thu khat ci ni. Kei bang bel tua zah ka hih tak cianga ciah kik nuam lo, siang gen mahmah maw. Ka nu ka pa ka ngaihna tuam ci ni. I nuntak zia nuam mahmah. Tuni-in ah i Topa tua sang nuam zaw lai di vaw, a pa khia tu hiuheu ding mate. Vantungah nopna khempeuh a kicinna, dangtak gilkial ci om lohna mun, Topa phatphat a omna mun pan tua nusia nang le kei a ding hong pai hi zen. Tua pen bang hang hong pai, tawmvei sunga ding maw hi lo. A tawntungah nang zong tua nopsakna na om nading hong pai hi zen hi. Tuni-in ah denin i sak mah bangin mualsang dawn ah hong ompih Pasian, phaizang sungah zong hong ompih Pasian, haksat hunah hong kem den Pa dingah hong pai hi zen hi vaw, i hamphat dan. Amen. Tuni-in ah kei lungdam diakdiak ing. I Topa hong pai ciang maw guai, a suah pan kipan nangawn haksatna thuak hi zen ve aw. Siaten zong gengen ci ni, tu sungin ah ka lungsim ah a om diak bang hiam cih leh, hong suah limlim a, a lungak nang nangawn a om lo hi zen mate guai, i Topa Jesu. Pai, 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 a nu suak ding hi petmah ta. A suah nading mun zong ngah lo. Suak ta ei, bawngbuk sungah suak ei. A suah tak ciang koi teng kisial. Bawng an nekna kuang sungah lu nga hi zen lawmlawm ve aw. Nang tuni ciang dong na nuntakna sungah koi tengah lum na hi a, a hoih kei zong inn sung khatah lum buang hi ve hang. A tua tengah e le nuamtakin a bawngkuang sung bek a lum ciuciau leh nuamtakin ihmu hithiat le pha sa lai ing mate. Tua lum kha lo lai. Topa vantung min hopih in Joseph, paikhia meng un. Naungek kithat om hi. Tua ahih manin taikhia un hi mawk. Taikhia, a nu'n a angah pua, la tung tuanpih, a pa'n a la kai. Na ngaihsun kha ngei na vua guai. I taten i angah i puak bikbek nuamsa ahi sam hang, tawmvei hi ei guai. Lupna tungah nuamtakin ihmu hithiat leh nuamsa zaw kan lai hi ei guai, nauneuten. Tuni a nu'n a angah pua tentan ding, a la tung tuang ding khawng i ngaihsun ngei na. Zana taisim hi lai. Lungak nading takpi a nei lo i Topa Jesu hi zen hi, a neu a kipan. Topa a ding nungzui, Topa nungzui, Topa thu um mi khat i hihna sungah, i nungzuihna sungah nang bangtan vei lungak lo nei liangin, lungak loh nang nei lo liangin na zui ngei hiam? Ka nuntakna sungah ka lung ngaingai a, ka lungak nading mun ka neih loh ni thum sung phawk ngei hi. Bang hiam cih leh, saklam sang ka kah ding tak ciang, ut lo mahmah ka hih manin gen ngei zel ing. Ka sum le ka pai ding kicing lo. Tua ahih manin Topa hehpihna tawh aw siang nusiasa ka pu in ah, sum hong khak vat tak ciang, a kicing lian ding lan saih ka neih tak ciang, ka lawm a paisate, a pai ni ding lian uh hi ta ahih manin kithawi bingbungin amau a zui ka hi hi. Zui. Ka zuih uh leh ka lawm ding zong om toto ci ni, amau pen a paisa, a kahsa mi thum a zui hi in ah. Tua teng thum pen a zui, a zui beh kei dan a, a zui pen mi kua pha ka hi ve vua. Mi kua pha in ah, a dangte bel bus tu le tu a letmat kiphiat hi lel in kingah ci ni. Guwahati pana ka sang mun pen sun thum zan thum meileng tawh kituang ding. Tua munah a kahsa ka lawmteng thum in a ciah lam vua, amau hong ciah vua, letmat a phiatsa uh ahih tak ciang amau letmat ngah. Ken tu le tu a saklam pai ding nun meileng letmat kiphiat khol thei nawn lo. Tua ahih tak cianga a dang teng a kua teng in letmat nei lo. Meileng tungah ko 12 tuang ta, a dang, a phoih dang. A hiangah meileng tung pen i theihsa mah bangah lupkhopna hi lel inah a tutna sau ahi ve. Sun teng pen thum ai, thum i letmat tawh tutna thum a pen kihen leong mi li ta tu leong kingah ahi ve. Tu thei sam sun a bel tu tinten lel. Zan hong tung pen mah mate, nai 8 nai 9 ciang tu thei lai hang ei. 11 kim ciang bel i lawmte lum nuam ahih ciang nuam nawn pha lo ahih cianga ka lungak nang om nawn lo hi maw kei guai tua ciang. Numei ka hi hang. Ka taikhiat loh phamawh. Ka lawmte a lupna ding uh hi ta. Amau suna ka tutna munte amau lupna. Hong lum diamdiam ta, ka lungak nang om nawn lo ahih tak ciang. Meileng sungah vak, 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 vak. Lupna khat peuh om, awng kha tam maw ci. Khuadak dak, khuadak dak. Khuadak in mun khatah awng ei ci, i mun lang suak veve ta i ciang maw zan nai 1 nai 2 tak ciang. Mun khatah awng ei ci, khaden pen, a meileng tung pen that thum rana lupna om hin. A tung kahto samsam hi awng ahi ve maw ci lum. Minit 5 khong om ta nak pian hang ei cih lian le khat in i khe pan hong dok lian. Kei i tutna hi ci lian maw. Hong dok khia mah khua khat khit khua khat kitung ahih ciang tua khua pana a letmat phiat teng tung ta hi maw. Kei ciang i khe hong dok in. Tua pana tuak samsam inah a dang zong cih bang hin. Zan thum bel ka lungak nang nei ngei kei ngei maw guai. Topa din ma ka pan nading sungah. En e lei nei kha ngei tam guai na phawk khak uh om na. Nop het lo sam hi ei, i lungak nang takpi hong om lo. I mut suak mahmah, i tut nading zong om lo. Letmat nei lo hi mawk i tak cianga hong kicheck thei lai. Hong kicheck a le bang ci. Letmat nei lo hi cia awng buk tai samsam mate. Tua zah donga hin Topa a dinga ma i panna sungah nang zong na thuak tampi tak om inteh. Kei gen sang zong a nuam lo zaw tampi tak thuak kha ni hang. Ken tua teng bekbek lung nading lungak nang nei lo hi ngei ni thum. I Topan, tuni-in ah Topa Jesu kum 30 sung a nute le a pate tawh om cih ciang i thei hi. A dang kum 3 le lang hong vahna sungah le Topa Jesu tua teng a lum, ihmu, tu, gunkuang sung cih khawng bekah i zak hi. Tuni-in ah i Topa nang le kei a dingin haksatna tampi tak thuakin a nuntakna hong pia i Pasian hi cih tuni-in ah gen nuam hang. Tua pen leitungah hong suah cil a kipan lungak nang nei loin haksatna tuamtuam thuak bek tham loin nang le kei tawh tawntung om nuam lua ahih manin Calvary mual tungah hong si-in nang le kei a dingin a sisan hong bukkhia i Pasian hi. Tuni-in i dawn ding Topa bangzahta muaktak hiam? Tuni a lawp mel lo kiom thei mawk hi guai. Tu kum lawp mahmah dih ni. Kei a dingin hong suak Topa hi zen a. A tawntung, a tawntungah amah tawh omkhawm ding hi zen ing a. Tua dingah ka Topa vanto khom nusia a, leitungah hong pai bek tham ka nuntakna nangawn hong tankhia ding pai hi ve e ci-in ah lungdam takin ah i san dingah i dawn ding pen lunggulh mahmah hang. I Lai Siangtho i sim nunung ahi Isaiah a lian 41 a neu 10na sungah ei tawh hong omkhawm den dingin Pasian in tua kammal sungah eite adingin hong kamciam nga na om hi. Tua sungah bang hong ci hiam cih leh, no tawh kong i Pasian in kammal nga tawh hong hopih in ah, nang hong ompih ding ka hih manin lau kei in. Khatna. Nihna bang, lungkia kei in. Thumna, hong thakhauhsak ning ci zen ei guai. Tua khit tak ciang bang ci lai, hong huh ning ci lai ve aw. Tua bek tham loin kong honkhia ding hi ci lai zen ei guai. Hih kammal nga tawh i Topa in hong kamciam i Topa hi. Amen. Tuni-in ah na lau hun bangzah vei om hiam? Giautau na kisak hun bangzah om hiam? Topa in ah lau kei in, hong honkhia ning. Hong honkhia ning, nang tawh om ning, hong ci ngiat i Pasian hi. Tuni-in ah Lai Siangtho sungah tampi tak om in ah Topa ompihna, Topa nasem mite thuciam lui thuciam thak ah tampi tak om inteh. Ahi zongin tuni-in ah khat bekbek tungtawnin ah tha i lakkhop dingin ah lunggulh ing. Daniel a lian 6 sung bup na sim leu cin, Daniel humpi kuam sungah a kikhiatna thu na om ding hi. Tua sungah guai, i neu a kipan zong za hang e. Humpi nelkai tawmcik gen kha peuh leng lah naupangten bang, Daniel hong ci ding hi phial mate. I question zong man nai lo, Daniel a ci zah dong ding i tel thu hi. Tua sungah ken tu tungin ah a thakin ah Topan hong hopih leh note a ding kei a dingin ah Topa in hong deihsak bang hiam cih leh, hih Daniel nuntak zia, Topa in ah lau kei in, kong honkhia ding hi cih kamciam a omna mah bangin ah a um ngiat pa ahihna le Topa in a honkhia pa ahih ngiatna thu hih Daniel sungah kicing mahmah hi. En bel Topa in ah tua kammal teng tawh hong gen mah ei. Ahih sam hang, mate Sia Mung pai lai in ah, Chicago a Sia Lian Sian Mung pai lai in ah, ahih sam hang, ahi teita zongin, ahi zongin ah, en tua bi vek hi in ah, tuni in ah i cih mah bang Siapa in pah lian ding in ah hong deih a cih mah bangin ah, hih Daniel in zong a nuntakna Topa pen um pah lian lel, Topa in lah a up mah bangin ah sem pah lian lel hi ve aw. Amen. Tua mah bangin ah tuni in ah Daniel sungah, a lianna 6na sungah, Darius kumpipa in ah tua gam sung khempeuh, khua lian mahmah, gam lian mahmah ahih manin, tua gam sung khempeuh a uk sawn dingin ah kumpi zalian 120 koih hi ci. Tua 120te banah, tua 120te a uk zaw lai ding a mi thum teel in ah, tua lakah Daniel pa hi ci. Tua Daniel pen tua mi thum teng 120 a lian mahmah khin, ulian mahmah 120te a uk a, Topa in ah amah koih, a dang nih tawh zong koih. Ahi zong Topa in thupha pia ngiat, amah pen thuman citak ngiat ahih tak ciangin, amah pen kumpipa in it diak se hi, ci suk lailai e guai. Lai Siangtho na sim leu cin, ahi ngiatngiat a gen suk hi e. Kumpipa in ah Daniel it zaw sem lai ahih tak ciangin, tua khempeuh a uk bup ding a deih hi lai zen ahi ve kumpipa in. Tua thu a lawmte in a theih tak ciang, hih mipa hong hi ci mawk leh hoih lo ding, hong zawhthawh zaw kha ding, ahih cihna tawh, a lungsim hoih lohna tawh, hazatna lungsim tawh om uh ahih manin, hih Daniel bangci zawh theih ding i hiam cin, a mawhna ding uh zong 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 hi. Ahi zongin a nasepna khempeuh hi leh Daniel pen thuman citak ngiat ahih tak ciangin mawhna hong om lo ci zen ve aw guai. Tunin kei bang ka mawhna hong zong leu cin maw, na ngaihsut kul lo zah dong om phial in um ing, siang gen in maw. Siamahnu tua ci lua, tua ci lua ci ziau ding om lo zen ziau ding hi. Ahi zong Daniel maw, a et et uh hang, a kumpi nasepna sungah om vet lo ci maw kai ve. Thuman ngiat, citak ngiat, ka lai hi pa, hih bang tawh zo lo ding hi tak ciang, a biakna tawh hih kia le hih pa awk thei ken cei ci lian un ah, amaute in kumpipa kiangah pai. Kumpipa aw, tu-in na gam pen Topa in thupha hong pia, nopci semsem, uliante zong nasia thei mahmah ahih tak ciang, nang zong zalian mahmah, tua khempeuh a neipa hi mawk hi ve cin. Tua ahih tak ciangin ah na gam sungah nang kiang lo ah bangbang hong ngen kha om zenzen a leh, nang kiang lo a ngen mi peuhmah a kimuh leh, amah pen humpi omna sungah kikhia hen maw ci. Kumpipa zong, amah zong tua laitakah Darius kumpipa zong hi kisa ta, man zong kisa mate. Ahih tak ciang, ai ve, tua bang om ding ahi a, ama ngaihsutna om lo zah dong dia, aman zong ngaihsun khin ahih manin ah, hi hen o leh, tua bang ahih leh ci-in ah, aman zong sai thu pah hi. Kei tung lo ngalah thu ngen kha om peuhmah leh tua pen humpi omna sungah kikhia ding hi ci hi. Media-te le Persia-te i thu law pen, a thukham uh pen khauh mahmah in ah, kumpipa in a cih khit nak leh cikmah un a kikhel lo hi ngiatngiau hi. Tua ahih tak ciang tua laite kihawm in ah, hih thu pen kumpipa thukim hi a, cikmah un kikhel ngei lo ding hi cih kihawm ziahziah ta. Tua sungah ka thangah a kiukiau pen na simsuk leu cin, Daniel in hih thute a theih khit ciangin a hih ngeina om mah bangin tungah kahton thu ngen hi ci sese ve aw guai. A thei lo a, aman a ngen hi lo hi ei Daniel in maw. Ei khat hi leng beh, kumpipa in tua law koih ta. Tua hi ciang ka ngen leh zong mun khat a ngen khiankhian ning, ahi zong kuama muh loin ci kha ding hi ve. Daniel in maw, hih thu a zak khit lim mahin a inn tung a ngetna munah Jerusalem biakinn lam a nga a tawlet thum, tua thumah omin tua kong thum teng hawngin, a paden pauh thum teng hawngin tua tengah thu ngen hi ci sese e guai. I cihnopna, tua kongkhak pan Jerusalem biakinnpi zong kimu ei. Midangten zong a kongkhak le mu lo kha mai ding, ahi zongin ah, aman ah kongkhak hong lel, kimusak lel hi. A lawmte zong mu lo takpi zen hi. Ehei, i mipa in a nget ngei hun man ngen ve, a nget dan lian man hong ngen lai ve. A en simsimten tel luai tak ciangah kumpipa kiang khia lian pah. Kumpipa, na thukhun na thei hi lo a hiam? Thei mah ing, bang hiam? Nang tung lo a, a ngen, na khat peuhpeuh a ngente humpik omna sua kikhia ding hi lo hiam? Hi lua hi, kua hiam a ngen hi ta? Daniel. Kumpipa it mahmah hi ve Daniel. Nasep zong kizen, nasep dan zong siam. Thuman ngiat ahih tak ciang it cih takah a it hi. A biak Pasian zong theihpih hi kumpipan, Darius kumpipan. Tua ahih tak ciangin dah mahmah hi. Kumpipan na simsuk leu cin. Daniel kumpi omna sungah a kikhum tak ciangin a suahtak theih nadingin, a kikhumna pan a kikhum loh theih nading ni khat bup lungngai hi ci hi. An zong ne lo ci e, kumpipan. Gualnopna zong bawl vet lo. Daniel bang ci leh ka suaktasak thei tam cih bekbek ngaihsun. Ahi zong a suahtaksak theih nang lampi khat beek om lo ahih manin Daniel kikhum hiau hi. A kikhum ding a pai tak ciang Daniel kiangah kumpipan thu genin, na biak a thuman Pasian in nang hong honkhia hen maw ci-in ah kamvaikhak in ah tua tawh Daniel pai hi. Daniel humpi thong sungah om takpi hi. Humpite omna sungah kikhia takpi hi. Kumpipa zan thapai ihmu lo hi ci ngiat hi kua hi. Ihmu lo, zingsang tak ciangin pai-in humpi kikhumna pai. A kong a nai tak ciang a aw ling kelkel sa-in, Daniel, Daniel, a thuman a biak Pasian in nang hong hon na ci-in dong hi. Daniel in dawng mawk. Aman zong kumpipan a sapsam hang a dawng kei kha tam? Humpite in a gai khin tam ci a ngaihsut ahi ve. Ahi zongin Daniel in humpi kong pan, kumpipa, Topa na a vantung mite hong sawl in, humpite kamteng na huhbitsak in maw? Ken liamna khat zong nei lo kei suakta ci. Amen. Tua hi va Topa in hong kamciam Isaiah sungah i sim. Lau kei in, kong honkhia ding hi a ci Pasian hi. Daniel lau lo takpi hi, sem takpi hi, i Pasian honkhia takpi hi. Tua bangin ahih tak ciangin ah tua gam sung khempeuh ah Topa, Daniel bangin ah Pasian a bia khempeuh in suakta takin biasak un. Hih Daniel a khiate, hih humpi thong sungah a khiate, tu mahmah in amau bek hi lo, a innkuan nangawn honkhia un ci zen hi ve aw. A pa bek un a khia hi phial leh a tate nangawn in thuak in, tua humpi omna sungah a kikhiat ciang a dangte, a leitang zong tuman lo, humpite omna leinuai zong tuman lo a, humpite a kam un a dawh lianlian in, humpite gil sungah tung ziauziau cih zah dong, lipkhap huai zah dong a thuak uh hi. Kua hi tuni-in ah i Pasian in sem thei takpi ve aw. Um lah kei ta peuh ni. Daniel in um takpi, muang takpi, lungkia ken. Mihing ci le sa tawh Daniel zong lungkia kha ding. A langten pang ngeingai hi ta ahih manin, amah bek, a dang tampi takten amah langpang nak tel lo mahmah hi. Ahi zong lungkia lo hi. A biak Pasian mah bia tintenin Topa ading ma pan tak ciang, ama nuntak sung khempeuh, Darius kumpipa a nuntak sung hi ta leh, tua sung khempeuh ah i biak Pasian, a thuman Pasian pen bia khuankhuan ci om nawn lo. Bangmah buaina om lo, aman a biak mah bang midangte zong bia khawm ziahziah thei, suakta taka biak theihna nangawn ah Topan lampi honsak hi. Tunin nang nuntakna, kei nuntakna zong Topan tua dingin hong deih a, hong suak Jesu nang le kei adingin, a tawntung, a tawntung adingin nang tawh omkhawm theih nading tunin leitungah mi bang hong piang hi. Tunin na nuntakna, ka nuntakna sungah kum khat Topan laupipi in kalsuan teh, lametna tampi tawh kalsuan teh, Topan hong gualzawhpih zong tampi tak om inteh. Gualzawhna bekah Topan hong ompih hi kei, la in sa hang. Ciklak mual lakah, guam lakah na om zongin Topan kong ompih hi hong ci i Pasian hi. Hong lau kei ning, hong honkhia ning, hong huh ning hong ci i Pasian hi. Tua pen tuni-in ah a sawt loin tu zawh nipi khat val deuh ciang i muak ding, hong suak ding i Topa hi zen hi. Bangzahta hampha i hiam? A min ngiat zong lamdang hi. Eite tawh hong omkhawm ding Pasian hi. Tuni-in ah kei a ding bek hi kei, nang a ding zong hi. Na lungkiat ni, na thanem ni in zong hong ompih ding Pasian hi. Na gualzawh ni ciang hong lungdampih pak ding i lawmte hi kei mate. Na lungdam ni in zong lungdampih ding na Pasian hi. Tunin hong suak Jesu lungdam maitai takin a muak kim le kei tawh Pasian hong omkhawm hi ci a tel kim dingin Topan malkim thupha hong pia hen. Nakpi takin a lungdam. Tunin a Sia Mung Ap Topa ni. Khai le guai thai ngai hia? Na sia sa peuhmah tuni message pen kei zong khanthakna le theihthakna le phawkthakna tampi tak ngai in ah, siamah nu Topa na thai dang zatsak semsem lai ta hen. Ena tuna i hunte a zomto hi ni na, Senior Sunday School te,